מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף ד' עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די פערדע שורה. אבער מיר טון אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. אויפן פריערדיגע עמוד האבן מיר געהאט א פאל. ביצה שנולדה בשבת, אבער זונטאג איז געווען יום טוב. איז האבן מיר געהאט א שאלה, מעג איך גיין עסן פון דעם ביצה אויף זונטאג, אדער ניין? זונטאג מעג איך נאך אלץ נישט עסן, יא אוודאי נאך יום טוב געזונטערהייט, אבער זונטאג וואס איז גלייך נאך שבת, מעג איך עס עסן צו נישט? און אויף דעם האט די גמרא געברענגט א מחלוקת. רב זאגט אונז, נולדה בזה איז אסורה בזה. הכנה דרבה, אויף דעם ווערט עס אויך געזאגט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, די איי אויף זונטאג קענסטו ווייטער נישט גיין עסן. מה שאין כן רבי יוחנן זאגט אונז ניין, נולדה בזו, איז מותרת בזו. ס'איז געבוירן אויף שבת, זונטאג, געזונטערהייט. דער פראבלעם פון הכנה דרבה איז נישט דא, אויף דעם איז דאס נישט געזאגט געווארן, און פאר דעם געזונטהייט זונטאג קענסטו עס גיין עסן. און מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא די פערדע שורה פון אויבן. אמר רבי יוחנן, זאגט אונז רבי יוחנן אזוי, עצים שנשרו מן הדקל בשבת, איך האב געהאט א palm tree ביי מיך אין גארטן, יעצט וואס איז געשען איז שבת נאכמיטאג פאלן אראפ בלעטלעך פון דעם, קומט יעצט די נעקסטע טאג יום טוב, האב איך דא א קלער, לאמיר נעמען די בלעטלעך, לאמיר עס אריין לייגן ביי מיר אין אויוון, לאמיר דאס נוצן. און אויף דעם זאגט רבי יוחנן, אסור להסיקן ביום טוב, זאלסטו וויסן די בלעטלעך וואס זענען אראפגעפאלן נעכטן אויף שבת, יעצט יום טוב מעגסטו עס נאכאלץ נישט נוצן. און לכאורה דארף מען זיך אפשטעלן און פארשטיין וואס טוט זיך דא. ווען ס'איז געקומען צו די ביצה, האט מען געזאגט די איי געבוירן געווארן אויף שבת, קענסט עס נוצן זונטאג. ווען ס'איז געקומען צו די העלצלעך, זאגט ער ס'איז אראפגעפאלן שבת, קענסט עס נישט נוצן אויף זונטאג. און יעצט דארף איך פארשטיין דא איין מינוט, איז דאס נישט קיין סתירה אין דיך אליינס? איינמאל זאגסטו מען מעג יא, איינמאל זאגסטו מען מעג נישט, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם זאגט ער גלייך ואל תשיבני ביצה, הייב נישט אן דא צו פרעגן איי א סתירה ביצה דארט האסטו געזאגט אנדערשט, און אויף דעם זאגט ער אזוי, מאי טעמא ביצה, דו ווייסט פארוואס ביצה דארטן איז עס מותר? משום דביומא נמי חזי לגומא, און וועגן דעם ולא קא שרי לה עד למחר, און וועגן דעם מידע ידעי דבת יומא אסירא. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. זאגט רבי יוחנן אזוי, איך וויל מאכן זיכער אז יעדער מענטש ווייסט, די ערשטן טאג פון יום טוב, סיי טאמער די בלעטלעך פאלן אראפ, סיי טאמער די איי ווערט געבוירן, די ערשטע טאג יום טוב מעג מען דאס נישט נוצן, צווייטע טאג, יא געזונטהייט קענסט עס נוצן, אבער ערשטן טאג יום טוב וויל איך מאכן זיכער דו ווייסט, דו טארסט עס נישט נוצן. און פאר דעם זאגט ער אזוי, ווען ס'קומט צום איי, וויבאלד משום דביומא נמי חזי לגומא, וויבאלד די איי אז הלכות שבת איז גארנישט פאלש מיט דעם איי, דאס הייסט, איך קען גיין צו מיין פרידזש, קען ארויסנעמען א איי, און איך קען עס גיין טרינקען, דאס הייסט גיין טרינקען אייער איז נישט קיין שום פראבלעם פאר זיך אליינס. נאר וואס, שטייסטו דא מיט א איי, און נאך אלץ ולא קא שרי לה עד למחר, און איך זאג דיר די איי וואס איז יעצט געבוירן, זאגט ער ניין ניין ניין, גיי עס נישט טרינקן, לאז עס אפ, גייסט עס נישט נוצן היינט, עסט עס נוצן מארגן. איז וועט ער טראכטן איין מינוט, פארוואס שטעלט מען מיך אפ, פארוואס די איי וואס איז געבוירן היינט קען איך נישט גיין גלייך טרינקן? נאר וואס מידע ידעי דבת יומא אסירא, פארשטייט ער אה, ווייל ס'איז היינט געבוירן, און די מינוט מ'האלט נאך אין די ערשטן טאג, די טאג וואס ס'איז געבוירן, בלייבט עס אסור. און אויב אזוי פארשטייט ער, די איסור דא וואס מ'האט מיר ארויפגעלייגט אויף מיך איז דיך צו דערמאנען אה דאס איז אסור, איז כאפט ער פאר יעדע יום טוב, ערשטן טאג, ס'איז היינט געבוירן, קען איך עס נישט גיין נוצן. מה שאין כן עצים, דלא חזי ליומייהו, מה שאין כן העלצער, דער מענטש ווען ער טראכט היינט אויף שבת, אה ס'איז היינט אראפגעפאלן, איך קען עס נישט נוצן היינט, מאכט ער נישט קיין חשבון, אה ווייל ס'איז א פראבלעם פון מוקצה, ווייל ס'איז די ערשטע טאג צווייטע טאג. זיין חשבון, זיין קאפ גייט אים גלייך, אה ווייל העלצער קען מען נישט נוצן, ווייל שבת מעג מען נישט גיין מאכן פייער. איז די סיבה פארוואס היינט מעג איך עס נישט נוצן, ווייל היינט איז שבת, און שבת איז דאס א פראבלעם. אבער וואלט היינט געווען לאמיר זאגן די ערשטע טאג יום טוב, און מארגן איז שבת, דאס הייסט היינט אויף יום טוב מעג איך עס יא פארברענען, קלערט ער, אה, אויב אזוי קען איך עס יעצט גיין גלייך נוצן. און וועגן דעם זאג איך דיר, אי שרי ליה למחר, אתי למימר ביומייהו נמי שרי. אויב זאג איך אים רבי איד, אה okay, ס'איז פיין, די העלצלעך זענען היינט שבת אראפגעפאלן, מעגסט עס מארגן נוצן. מאכט ער זיך א חשבון, אז בעצם פארוואס האב איך עס נעכטן נישט געמעגט נוצן, ואתמול משום שבת הוא דלא חזי להסקה. נעכטן די איסור נאר געווען אלס שבת, אבער נישט ווייל אויפן ערשטן טאג קען איך עס נישט נוצן. און פאר דעם זאגט רבי יוחנן זאלסטו וויסן, קומט עס צו אייער, כאפט דער מענטש זייער גוט, מען לאזט מיר נישט עסן דעם ערשטן טאג, אה פארוואס נישט? ווייל איך ווייס די ערשטע טאג קען מען עס נישט נוצן. גייט נישט אן צו ס'איז שבת צו ס'איז יום טוב היינט, ווייל די ערשטע טאג קען מען עס נישט נוצן ווייל ס'איז היינט געבוירן. און דאס איז די סיבה פארוואס מ'סטאפט מיך, גיי איך פאר אייביג געדענקן. מה שאין כן ביי העלצער קען ער מאכן א טעות און זאגן, די סיבה פארוואס מ'סטאפט מיך היינט פון נוצן איז אלס שבת ווייל היינט איז שבת, שבת מעג מען נישט פארברענען, אבער וואלט היינט געווען יום טוב, אה, כ'ווייס ס'איז היינט אפגעפאלן, מעג איך עס גלייך גיין נוצן. און פאר דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, זאלסטו וויסן העלצער קענסטו קיינמאל נישט נישט נוצן, נישט היינט נישט מארגן, און אזוי געדענקט איין מינוט פארוואס מארגן קען איך עס נישט נוצן, וואס איז פאלש מארגן, שוין אריבער א טאג, אבער מען וויל מיך דערמאנען אז העלצער וואס פאלן אראפ אויפן טאג קען איך נישט נוצן, און פון דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן ס'איז דא א חילוק צווישן העלצער מיט די אייער, ביי די אייער זאג איך אים, שבת איז געבוירן, געזונטהייט זונטאג קענסטו עס נוצן, העלצער זאג איך דיר ניין ניין ניין, רבי דו קענסט עס נישט גיין נוצן, ווייל אויב יא, עסט נאר קענען נוצן מארגן, עסטו מיינען אה, אויב נעקסטע מאל עט זיין פארקערט, ס'עט זיין יום טוב און שפעטער שבת, עסטו גלייך גיין די ערשטע טאג יום טוב עסט עס גיין נוצן. ווייל זאגן לעצטע מאל האב איך נישט גענוצט אלס נאר שבת, אבער יעצט אז ס'איז יום טוב מעג איך יא. כדי זאלסט נישט צוקומען צו אזא טעות, זאגט מען רבי זאלסטו וויסן העלצער קען מען נישט נוצן. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב מתנה, עצים שנשרו מן הדקל לתוך התנור ביום טוב. נאך א פאל. איך האב דא העלצער וואס זענען אריינגעפאלן אין מיין אויווען אריין אויף יום טוב. יעצט די העלצער זענען מוקצה. און יעצט די שאלה איז, איך וויל יעצט גיין נוצן מיין אויוון, וואס גיי איך יעצט דא טון? און אויף דעם זאגט די גמרא, מרבה עליהם עצים מוכנים ומסקן. נישט קיין שום פראבלעם, ברענג צו געשניטענע העלצלעך וואס דו האסט שוין געהאט צוגעגרייט פאר דיין אויוון, און שפעטער עסט עס אריינלייגן דארטן, עסט עס אויסמישן, עסט עס אנצינדן דעם פייער, און יעצט עסט עס אויסמישן, יעצט איז אלעס okay. דאס הייסט די עצה דא איז, לייג צו נאכאמאל העלצלעך, העלצלעך וואס זענען נישט געווען מוקצה, העלצלעך וואס דו האסט שוין צוגעגרייט, יעצט קענסטו גיין מאכן א פייער. און אויף דעם פרעגט די גמרא והא קא מהפך באיסורא. דער מענטש, דו גייסט דאך מישן שפעטער די פייער. יעצט אין דעם פייער איז דא העלצלעך וואס זענען מוקצה, זעכער וואס זענען נישט מוקצה. יעצט ווען דו הייבסט דא מישן, דרייען, מאכן, גייסט דאך אנרירן אלעס. און אויב אזוי פרעג איך דיר ווי קען איך דיר דאס צולאזן צו טון? און אויף דעם ענטפערט די גמרא דאס איז נישט קיין פראבלעם, כיוון דרובא דהיתירא נינהו, כי קא מהפך בהיתירא קא מהפך. איך האב דא בטל ברוב, וויבאלד רוב העלצלעך זענען דאך העלצלעך וואס זענען נישט מוקצה, כ'ווייס ס'איז דא אביסל וואס זענען יא, אבער עס ווערט בטל ברוב, און פארדעם ווען דו הייבסט אן מישן, קוק איך אן די גאנצע זאך כאילו עס איז מער נישט מוקצה, און אויב אזוי מעגסטו גיין מישן. פרעגט מען okay נישט אזוי שנעל, והא קא מבטל איסורא לכתחילה, וואס ער טוט דא איז, ער איז מבטל א איסור לכתחילה, דאס הייסט איך האב דא העלצלעך אינעווייניג, איך קום איך לייג יעצט צו נאך סתם כשר העלצלעך וואס זענען נישט מוקצה, איך בין עס מבטל, אבער איך בין מבטל לכתחילה אן איסור, ותנן אונז האבן געלערנט, אין מבטלין איסור לכתחילה, די משנה זאגט אונז, מען טאר נישט גיין לכתחילה מבטל זיין א איסור. און די משל פון די משנה איז אזוי. לאמיר זאגן א מענטש האט געהאט תרומה. ער האט געהאט איין פעקל איין סאה תרומה האט ער געהאט. ס'איז אריינגעפאלן אין נאכאמאל 99 סאה פון חולין. יעצט מיר ווייסן ביי תרומה, כדי עס זאל געשען א ביטול, מוז איך האבן הונדרעט מאל מער כנגד די איין פעקל. יעצט ער האט נאר געהאט 99. איז עס בטל? ניין אוודאי נישט. איז די גאנצע 99 סאה מיט נאך די איינס וואס איז אריינגעפאלן, אלעס איז תרומה און איך קען עס נישט גיין עסן. וואס איז יעצט געשען? איז געקומען יעצט צוגעקומען נאכמאל נאך א פעקל נאך איין סאה איז דא צוגעקומען. קומט אויס אויף איינמאל האב איך יעצט הונדרעט סאה וואס איז חולין, כנגד איינס וואס איז תרומה. לכאורה וואלט עס געדארפט ווערן בטל. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, ס'ווענדט זיך ווי די איין פעקל איז אנגעקומען דא. אויב בין איך דא לכתחילה געקומען, איך האב צוגעגאסן נאך א פעקל כדי עס צו מבטל זיין, זאגט מיר די משנה דאס קענסטו נישט טון. אין מבטלין איסור לכתחילה. דו קענסט נישט גיין צולייגן. אויב ס'איז ערגעץ האט זיך אויסגעמאכט אז ס'איז אליין צוגעקומען שלא בכוונה, נאר ס'איז ערגעץ אריינגעפאלן דא, אה יעצט האסטו איינס קעגן הונדרעט, געזונטהייט קענסטו מאכן ביטול. אבער דו זאלסט צוגיסן, דאס קען איך נישט טון. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיר דא ברענג נארמאלע העלצלעך, לייג עס צו, זיי עס מבטל ברוב, יעצט וועסטו עס קענען אנצינדן. איין מינוט, אין מבטלין איסור לכתחילה? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, הני מילי בדאורייתא, אבל בדרבנן מבטלינן. זאגט אליין ס'איז דא א חילוק ביי דאורייתא'ס. ווען די משנה זאגט איך קען דאס נישט טון, איז דאס נאר ביי א דאורייתא. אדער על כל פנים ווי אנדערע לערנען, א זאך וואס שטאמט פון א דאורייתא. דאס הייסט תרומה דאך א דין דאורייתא, הגם ס'איז נאר אויף דגן תירוש ויצהר. עס קען זיין יעדע זאך וואס איז למעשה תרומה, אבער ס'שטאמט פון יענעם דאורייתא, דאס קען איך נישט גיין מבטל זיין. אבל בדרבנן, אבער אויב ס'איז א זאך וואס איז נאר דרבנן, ווי מוקצה דאס איז דאך נאר א תקנת דרבנן, מבטלין זאלסטו וויסן, קען איך עס יא מבטל זיין, אפילו איך גיי עס טון לכתחילה, מעג איך טון אזא זאך. פרעגט די גמרא יעצט ווייטער, ולרב אשי, אונז האבן דאך געהאט רב אשי אויפן פריערדיגן עמוד. רב אשי האט אונז געזאגט, ווען איך האב געהאט דא א איי וואס איז געווען א ספק, האבן מיר געהאט וועלכע ספק רעדט מען דא? ספק שבת, ספק חול, ספק יום טוב, ספק חול, מען ווייסט נישט ווען די איי איז געבוירן. האבן געזאגט דאס איז א פראבלעם, קענסט עס נישט גיין נוצן, און אויך ס'ווערט נישט בטל, דאס הייסט די איין איי פאלט אריין אין טויזענט אייער, האבן געזאגט ניין ס'ווערט נישט בטל, ס'בלייבט דא. און קומט רב אשי האט מסביר געווען פארוואס, ווייל ער האט געזאגט כל דבר שיש לו מתירין, אפילו בדרבנן לא בטל. און אויב אזוי פרעג איך דיר, דארטן רעדט מען דאך א זאך וואס ווערט okay, מוצאי שבת מוצאי יום טוב ווערט עס okay, האט ער מיר געזאגט, איין מינוט, ס'איז א דבר שיש לו מתירין, קען עס נישט ווערן בטל. און אויב אזוי פרעג איך דיך, די העלצלעך איז דאך א דבר שיש לו מתירין, איז אויב ס'פאלט אריין אין מיין פייער, ס'פאלט אריין אין מיין אויוון, קום איך יעצט און איך ברענג נאך פרישע העלצלעך בין עס מבטל. אבער איין מינוט, היינט ביינאכט האב איך בכלל נישט מער קיין פראבלעם מיט די העלצלעך. און אויב אזוי איז דאס דאך א דבר שיש לו מתירין. אויב ס'איז א דבר שיש לו מתירין לפי רב אשי קען עס נישט ווערן בטל. און אויב אזוי פרעג איך דיר מאי איכא למימר. ווי וועסטו דא גיין מסביר זיין? וואס? ער נעמט א זאך ער איז מבטל א זאך וואס היינט נאכט וועט ממילא זיין okay? לפי רב אשי איז דאס א דבר שיש לו מתירין, דבר שיש לו מתירין אין מבטלין. ענטפערט די גמרא, הני מילי היכא דאיתיה לאיסורא בעיניה, אבער הכא מיקלע קלו איסורא. זאגט ער ס'איז דא א חילוק. ביי די אייער, ווען איך האב דא איין איי וואס ליגט דא אינעווייניג, און דאס איז טאקע א פראבלעם יעצט, און היינט ביינאכט וועט זיין אויס פראבלעם, די איי איז דא, איך וויל די איי גיין עסן, און אויף אזא פאל זאגט רב אשי זאלסטו וויסן, ס'איז א דבר וואס שיש לו מתירין, איז דאס א פראבלעם, ס'גייט נישט ווערן בטל. דאס הייסט וויבאלד איך קען עסן דעם איסור אליינס, קען איך נישט זאגן קיין אויף א דבר שיש לו מתירין אז ס'איז דא ביטול. מה שאין כן ביי אונזערע פאל, וואס באמת, דא דער אויוון, איך האב נישט קיין הנאה פון אריינלייגן די העלצלעך דארטן, איך האב נישט קיין הנאה אז די העלצלעך ברענען, וואס איך האב הנאה איז אז איך קען באקן מיין ברויט אין א אויוון וואס איז געווארן הייס פון דעם וואס איז געשען פריער. און פאר דעם זאגט ער אז איך האב נאר הנאה פון די תוצאה וואס קומט ארויס, אויף אזא זאך נישט געזאגט געווארן די כלל אין מבטלין אויב ס'איז א דבר שיש לו מתירין. ווען ס'איז א זאך וואס איך קען actually הנאה האבן דערפון, די איי ליגט דא אינעווייניג, און די איי איז א דבר שיש לו מתירין, זאג איך okay, ס'איז א דבר שיש לו מתירין, דו ווילסט האבן דאס אליינס? ניין זאלסטו וויסן, ס'ווערט נישט בטל, ווייל ביז היינט ביינאכט וועסטו עס קענען עסן. דא וואס מיין גאנצע הנאה איז נאר פון די היץ וואס קומט ארויס, און דאס זאל שפעטער באקן מיין ברויט און איך וועל הנאה האבן פון עסן דעם ברויט, דאס איז שוין צו ווייט. און אויף דעם קוק איך נישט, יא שיש לו מתירין נישט מתירין, ווייל איך קום דאך נישט צו צו דעם actual product אליינס, איך גיי דאך נאר האבן די הנאה האבן פון די תוצאה שפעטער. און פאר דעם גייט נישט אן אז ס'איז א דבר שיש לו מתירין, און נאך אלס זאלסטו וויסן גייט עס ווערן בטל. זאגט די גמרא ווייטער, איתמר, שני ימים שני ימים טובים של גליות, צוויי טעג פון יום טוב, צוויי טעג סוכות, צוויי טעג פסח, צוויי טעג שבועות, אונז זיצט מען אין גלות, און סתם ספיקא דיומא האט מען צוגעלייגט נאך א טאג. און די שאלה איז יעצט אזוי, רב אמר נולדה בזה, מותרת בזה. זאגט מיר רב זאלסטו וויסן, אין אזא פאל, דא איז עס okay, נולדה בזה, איז עס מותר בזה. פארוואס האט ער געהאלטן אז די צוויי טעג זענען בעצם א ספק? דאס הייסט איין טאג איז קודש און איין טאג איז חול. יעצט ממה נפשך, אויב ס'איז געבוירן אויפן ערשטן טאג, און די ערשטע טאג איז טאקע געווען קודש, איז אויפן ערשטן טאג האב איך עס טאקע נישט געגעסן, אבער אויפן צווייטן טאג שוין חול, אוודאי קענסטו עס עסן. זעלבע פארקערט, אויב די ערשטן טאג וואס איז געבוירן געווען חול, קען איך עס דאך היינט אוודאי עסן אויפן צווייטן טאג. און פאר דעם זאגט רב נולדה בזה מותרת בזה, דא האלט איך, זאלסטו וויסן ס'איז יא okay. ורב אסי אמר, רב אסי זאגט ניין, נולדה בזה, אסורה בזה. ניין זאלסטו וויסן, ס'איז טאקע צוויי טעג יום טוב, אבער נולדה בזה איז אסור בזה. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת. וויל די גמרא זאגן אזוי, לימא קסבר רב אסי קדושה אחת היא, לכאורה רב אסי וואס ער אסר'ט, האט ער פארשטאנען דאס איז איין קדושה. דאס הייסט איך ווייס איך מאך צוויי טעג פסח, איך ווייס איך מאך צוויי טעג שבועות אדער סוכות, אבער די צוויי טעג זענען איין לאנגע טאג, חכמים האבן דאס מתקן געווען אז דו אין גלות דארפסט מאכן צוויי טעג, און דאס איז נישט קיין ספק נאר איך מתקן ווען דו דארפסט מאכן צוויי טעג, און פאר דעם איז דאס אלעס איין גרויסע קדושה, און אויב אזוי אז דו האסט א איי וואס איז געבוירן אויפן ערשטן טאג, בלייבט די זעלבע קדושה אויפן נעקסטן טאג אויכעט, און וועגן דעם קענסטו עס נישט עסן. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא אז דו ווילסט זאגן דאס איז שיטת רב אסי, והא רב אסי מבדיל מיומא טבא לחבריה, רב אסי איז דאך געווען דער וואס האט געמאכט הבדלה, מוצאי די ערשטן טאג יום טוב, און גייענדיג אריבער צום צווייטן טאג, און אז דו גייסט מאכן הבדלה, איז דאך פשט אז דו האסט געהאלטן ס'איז א עקסטערע יום טוב. איינס איז חול אפשר, דאס הייסט כ'מוז דא עפעס מאכן א הבדלה, בין קודש לקודש, ס'איז געזאגט מיטן דאווענען, זאל נישט זיין קיין ברכה לבטלה, אבער די פוינט איז אז דו מאכסט א הבדלה, ווייזטו דאך אז ס'איז דא אפהאק צווישן ערשטן מיטן צווייטן, און אויב אזוי ווי קענסטו מיר זאגן אז ער האט געהאלטן ס'איז איין לאנגע טאג? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, רב אסי ספוקי מספקא ליה, אין אמת'ן אריין, רב אסי איז נישט געווען הונדערט פראצענט זיכער, ער האט נישט געוואוסט, איז דאס א תקנה פון רבנן, וואס זיי האבן געזאגט, אידן, ענק ווייסן נישט פונקטליך ווען יום טוב איז, פאר ענק מאכט מען צוויי טעג יום טוב און דאס איז אלעס איין גרויסע יום טוב, אדער ניין, מען האט עס נאר געזאגט אלס א ספק, אבער בעצם איינס איז חול און איינס איז קודש. יעצט היות ער האט נישט געוואוסט, ועביד הכא לחומרא והכא לחומרא, האט ער געמאכט אויף ביידע זייטן לחומרא. פון איין זייט האט ער געזאגט ווייסט וואס, כ'וועל מיך מחמיר זיין אויף מיר, כ'וועל מאכן א הבדלה. פון די אנדערע זייט האט ער מחמיר געווען, ביצה שנולדה בלייבט אסור ווייל ס'איז דאך איין טאג. דאס הייסט כדי צו מאכן זיכער האט אלע שיטות, האט ער דאס טאקע געמאכט און געזאגט איך בין מחמיר אויף די זייט, און איך גיי זאגן ביצה שנולדה איז אסור, פון די אנדערע זייט גיי איך מחמיר זיין און איך גיי מאכן הבדלה. איי וועסטו פרעגן ברכה לבטלה? okay קען מען זאגן ער האט עס געזאגט אינעווייניג ביים דאווענען, האט ער פשוט צוגעלייגט ווערטער, אבער נישט געמאכט עכטע הבדלה מיט א כוס, וועגן דעם נישט עובר אויף ברכה לבטלה. אבער די מבדיל זיין אלס חומרא דאס האט ער יא געמאכט. אמר רב זירא זאגט רב זירא, כוותיה דרב אסי מסתברא, ווי רב אסי זאגט אז ס'איז אסור אז ביצה שנולדה אויפן ערשטן טאג יום טוב, אויפן צווייטן טאג יום טוב עס עס עסן איז אסור, לכאורה אזוי איז מסתבר. פארוואס? טענה'ט אזוי, דהא האידנא ידעינן בקביעא דירחא, היינט האט מען נאך א חשבון, מ'קען פונקטליך אויסארבעטן ווען איז די מולד, ווען איז זיין די חודש, ס'הייסט אונז האבן נישט דעם ספיקא דיומא ווי דעמאלס איז געווען. אמאל איז דאך געווען אלעס געמאכט על פי ראי'. איז די אידן וואס זענען געווען צו ווייט האבן עכט נישט געוואוסט, האט בית דין נעכטן מקדש געווען, אדער האט מען געמאכט א עיבור דערפון? אויף וואס איז עס תולה? עדים יא אנגעקומען צו נישט? ס'הייסט נישט אריינגעגאנגען אין א חשבון. און אויב אזוי פארשטיי איך וואס איז דא געווען די תקנה. אבער יעצט קען מען דאך יא מאכן דעם חשבון. און נאך אלץ וקא עבדינן תרי יומי. און נאך אלץ מאכט מען צוויי טעג. פארוואס זעסטו מ'האט עס אנגעהאלטן הגם מיר ווייסן קלאר ווען יום טוב איז, מיר ווייסן ווען די ערשטע טאג איז, נאך אלץ האלט מען עס אן, ווייל דאס איז געווען א תקנה, און רבנן זאגן, זאלסטו וויסן, ענק בני חוץ לארץ, פאר ענק איז מען מתקן צוויי טעג יום טוב. און דאס איז נישט אז איינס איז קודש איינס איז חול, נאר ס'איז צוויי טעג וואס דאס איז איין קדושה אחת. און אויב אזוי פארשטיי איך זייער גוט, איז כוותיה מסתבר אז ס'איז טאקע אסור. אמר אביי, זאגט אביי, ניין, כוותיה דרב מסתבר. איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז ס'איז טאקע ווי רב מסתבר. זאלסטו וויסן אז ס'איז מותר, אז די ביצה געבוירן אויפן ערשטן טאג יום טוב, צווייטע טאג קענסטו עס עסן, צוויי קדושות, אדער איינס איז קודש איינס איז חול. ווי זע איך דאס? זאגט ער אזוי, דתנן, וואס מ'האט געלערנט אין די משנה, בראשונה היו משיאין משואות. לאמיר אביסל צוריק גיין אין די היסטארי וואס איז געווען דא, די עדים קומען זאגן אונז האבן געזען די לבנה, מען גייט נישט מעבר זיין דעם חודש, איז וויאזוי גייט יעדער איינער וויסן? איז משיאין משואות, מען איז ארויף געגאנגען אויף די בערג, מען האט געמאכט דארטן פייערס, און יעדער געזען אה, יענער מאכט א פייער, האט מען עס נאכגעמאכט, ווייטער געמאכט, ביז די גאנצע גולה יעדער האט געוואוסט, ס'איז געווען ראש חודש, בית דין האט מקדש געווען, און אלעס פיין און וואויל. איז משקלקלו הכותים, ווען ס'איז אמאל געווען וואס די כותים האבן דא געמאכט א שפיל, דאס הייסט באמת בית דין האט נישט מקדש געווען די חודש, ס'וואלט געדארפט זיין מעובר, און זיי זענען געגאנגען אויף זייער בערג, זיי האבן זיך אנגעמאכט פייערס דארטן, און ס'איז געקומען א ריזיגע טעות, מ'האט געזען אה, א פייער פון דערווייטענס, אה, בית דין האט מקדש געווען, און עס האט זיך אויסגעשפרייט די message אז ס'איז געווארן קידוש החודש, ס'איז נישט געווען קיין מעובר'דיגע חודש, געווען א חסר, און למעשה איז געווען צדוקים וואס האבן עס אונטערגעשפילט. איז התקינו שיהו שליחין יוצאין, האט מען געמאכט א נייע תקנה, אז וואס מ'האט ארויסגעשיקט די שליחים, מ'האט זיי די messages גייען ארויס צו גאנץ כלל ישראל, ווי זיי קענען אנקומען ביז די פופצן טעג, האבן זיי מודיע געווען זאלסטו וויסן, יענעם טאג האט בית דין מקדש געווען דעם חודש. יעצט ואילו בטלו כותים, זאגט ער אזוי, זאלן די כותים ווערן בטל עבדינן חד יומא, הייסט די גאנצע זאך איז א טעכנישע זאך, וויבאלד איך קען דאך נישט אנקומען צו גאנץ כלל ישראל, איך קען נאר אנקומען ביז פופצן טעג, פיין איז זיי האבן געוואוסט, אבער די אנדערע האבן נישט געוואוסט האבן זיי געדארפט מאכן צוויי טעג. אבער וואלט די כותים געווארן בטל און מען קען צוריק מאכן פייערס. און אויב אזוי והיכא דמטו שליחין עבדינן חד יומא. איז די פלאץ ואילו בטלו כותים עבדינן חד יומא וואלט מען געמאכט נאר איין טאג, און והיכא דמטו שליחין עבדין חד יומא, און דו זעסט דאך אויכעט די פלעצער וואס די שליחים קומען אן צו זיי מאכט מען טאקע איין טאג. דאס הייסט ווי איך קען אנקומען, אויב ס'איז דא א וועג צו געבן די message פאר יעדעם איינעם דורך פייערס, די כותים וואלטן בטל געווארן וואלט מען געטון אזוי. און אפילו דארטן וואס היינט וואס איך קען דאס נישט טון ווייל איך האב די פראבלעם פון כותים, ווי איך שיק ארויס די שליחים און זיי זענען מודיע, טוען אויך נאר איין טאג. און אויב אזוי קומט דאך אויס די גאנצע זאך איז נאר א טעכנישע זאך. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אז די גאנצע זאך איז נאר א טעכנישע זאך, איז זעה איך די גאנצע זאך איז נאר כדי דו זאלסט נישט וויסן, אבער יעצט וואס מען ווייסט. אויב אזוי געזונטהייט קענסטו מאכן איינס, יעצט אונז האבן געהאלטן די מנהג צו האלטן צוויי, אבער די זאך איז פשוט וויבאלד ס'איז נישט געווען שייך אנצוקומען צו דארטן, און פארדעם זאלסטו וויסן איז איינס קודש איינס חול, און אויב אזוי דו האסט א ביצה שנולדה בזה, זאלסטו וויסן אויפן צווייטן טאג איז מסתבר דו מעגסט עס יא עסן. זאגט די גמרא והשתא דידעינן בקפידא ירחא מאי טעמא עבדינן תרי יומי, okay, פארוואס למעשה ווען מען ווייסט טאקע יא איז פארוואס האט מען עס צוגעהאלטן, פארוואס ווייסט מען, היינט קענסטו דאך מאכן דעם חשבון, אויב אזוי לאז אפ, מאך טאקע איין טאג, אויף דעם ענטפערט די גמרא משום דשלחו מסתם, הזהרו במנהג אבותיכם בידיכם, דזימנין דגזרה המלכות גזירה, ואתו לקלקוליה. אמאל וועט אנקומען צו א מצב וואס די מלכות וועט מאכן גזירות, און מען וועט פארגעסן די גאנצע סוד העיבור, מען וועט פארגעסן וויאזוי צו מאכן די חשבונות, און שפעטער, יעדער איז צוגעוואוינט אז ס'נאר דא איין טאג יום טוב, און מען וועט נישט געדענקען אז ס'דא אזא מושג אז פלעצער וואס ווייסן נישט קענען מאכן צוויי טעג. איז כדי דער מנהג זאל נישט ווערן פארגעסן, און יעדער זאל וויסן ס'דא אזא מושג אז אמאל מאך איך צוויי טעג יום טוב. פאר דעם האט מען דאס אנגעהאלטן אפילו וואס מיר ווייסן היינט, אבער וויבאלד ס'קען אנקומען צו א מצב וואס מ'קען נישט מער מאכן דעם חשבון, און שפעטער מיט זיין stuck, האט מען געזאגט ווייסט וואס, האלט די ביידע טעג, זאלן זיין פאר חוץ לארץ אייביג ביידע טעג, און אויף דעם די גמרא'ס שאלה און די מחלוקת, איז דאס טאקע איין גרויסע קדושה, אדער ניין איז דאס צוויי קדושות.